awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ piˇ teˇ pawˆ htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ yuˬ peuˬ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la leh, haꞈ shaˉ la leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, taˇ hkuiˇ mvuhˇ hpeuꞈ yaw htaˇ kaꞈ, yawˇ tawˍ laꞈ k'oˉ hawˉ lo haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ mehˍ kawˇ mehˍ leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ le, a shaꞈ mawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ mawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, yaˇ ehˉ chaw mawˇ maˇ k'oˆ le, suh k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ leh, a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ sheˍ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ htaꞈ Awˬ ha hpu beˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, Awˬ ha hpu beˆ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o lehˬ le, ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Shu hkeh le tawˇ kaꞈ yaw maˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Shu htaꞈ dawˇ hk'aˇ ca piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ hk'aw lo tawˇ ca yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ lehˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ ve chaw, maˇ cheˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw luˬ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ htaꞈ saˍ laˍ ma tehꞈ taˇ kuˬ laˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ saˍ laˍ ma te maˇ keˬ le. Ngaˬ lehˬ hpiˇ ka ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ saˍ laˍ ma te maˇ keˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ laˇ le. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ kuˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ ve yaˇ awˬ meh kuˬ laˇ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ iˍ lehˬ Miˇ Hkeˍ laˆ meh ve yoˬ le. Miˇ Hkeˍ laˆ iˍ k'oˆ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ, Na Tehˉ k'oˆ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ meh Na Tehˉ meh ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ htaꞈ saˍ laˍ ma taˇ kuˬ laˇ le. Ngaˬ saˍ laˍ ma kuˬ maˇ keˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw le. Ngaˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ cawˬ le. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ saˍ laˍ ma tehꞈ taˇ kuˬ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ taw jaˇ le. Ngaˬ htaꞈ shu saˍ laˍ ma k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ yaꞈ taw jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ heˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ chaw lo keˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu chiˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ maˇ keˬ le. Shu taꞈ iˍ laˇ ve htaꞈ maˇ keˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ shu hk'e le cuˇ yiˍ ca ve, cuˇ yiˍ ca jaw ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu henˇ jaw ve chaw kaꞈ maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ saˍ laˍ ma chiˇ taˇ kuˬ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ mawˬ leh tawˇ yaw daꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ nehˬ maˇ htaꞈ nyi ma hk'aw biˇ laˇ ve lawˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ shu ngaˬ htaꞈ ngaˬ paˇ tiˉ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a tawˇ yaw laˇ chehˇ-aw le, chiˇ mvuh laˇ chehˇ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ le, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw lo k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ htaˇ ngaˬ chi hk'e te shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ loꞈ juˇ leh hpiˇ ka hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw kaꞈ, mehˆ shiˍ nyi k'o, naꞈ uˉ te daꞈ nyi k'o, nyi ma hk'aw tzuhˬ laˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ k'oˆ yaꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ a ciˉ saˍ laꞈ ma tehꞈ taˇ kuˬ laˇ le. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e yoˬ le. Nawˬ hui maˇ k'oˆ tawˆ la kaꞈ, nawˬ hui dawˇ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ nyi ma hk'aw lo biˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ chaw maˇ k'oˆ le, shu hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ, ngaˬ shu htaꞈ nyi ma maˇ beꞈ le, beꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Shu htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e dawˇ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Shu ngaˬ htaꞈ hk'e dawˇ laˇ chehˇ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ meh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve lawˬ. Oˇ hk'e ceh dawˇ ve le. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, daꞈ jaˇ le, tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ, tawˇ yaw shaˉ yaw laˇ piˇ jaˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o le, chiˇ mvuh laˇ piˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lawˬ hk'awˇ laˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, hawehˬ haˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw biˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve, ngaˬ htaꞈ biˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu biˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ tiˉ k'o lehˬ, nawˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ve tiˉ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Teˇ haˉ htaˇ le ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, a piˍ ma oˇ htaˇ ngaˬ mawˬ aˉ ve oˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ nyi paˍ aˉ hk'aw mawˬ aˉ ve oˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chi awˬ hk'e te ve k'oˆ ma le. Ngaˬ oˇ teˇ haˉ meh ngaˬ htaw la shaꞈ, ngaˬ meh liꞈ hkawˇ ka kehˬ ve hk'aˬ nyiˇ peuˬ gaˬ naˉ dawˇ leh nyi ve yoˬ le. Oˇ ve g'aw nyi g'aw nyi peuˬ leh ngaˬ chi, ngaˬ htaꞈ shu liꞈ mehˆ tawˆ la chehˇ lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ naˍ dawˇ leh, oˇ ve nyi ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ oˇ hk'e te nyi nyi leh, aˉ leh ngaˬ chi yaꞈ miˉ ka ve yoˬ le. Yaꞈ miˉ ka ve awˬ hk'aw lo a pi ma oˇ ve k'awꞈ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ geh laˬ leh k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu k'oˆ giˇ hk'aiˉ giˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve co ha hpawˇ lehˬ awˬ g'aˇ iˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ lehˬ awˬ pa geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ka miˬ hkawˇ ka leh awˬ pa geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ lehˬ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ kaꞈ le, shu ngaˬ htaꞈ ngaˬ awˬ paˇ lo maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le, yawˇ hui hk'aˇ ngaˬ ca k'oˆ daꞈ ve kaꞈ, yawˇ hui ve nyi mehˆ hpfuhˇ nyi k'o, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw lo biˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ k'oˆ tawˆ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a pi ma k'oˆ hk'e le yoˬ law le. Ngaˬ tiˉ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ le. A ma te leh k'oˆ k'o, shu hk'e le cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ g'a chehˇ k'o yaꞈ piˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ law le. Ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ tawˆ laˇ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo beˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ k'o awˬ suhˍ shaˍ pawˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma luˬ ve yoˬ le. Dawˇ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Shu chi hk'e dawˇ oˇ hk'e dawˇ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nyi ma dawˇ luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ taw ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, nyi ma nawˉ cai ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'e tiˉ yawˇ k'awꞈ peꞈ pa laˇ ve k'oˆ ma le. Nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ, maˇ dawˇ maˇ dawˇ tcuh laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te laˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'e tiˉ nyi ma k'awꞈ sha tcuh laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ nyi ma maˇ luˬ le, ngaˬ maˇ yaꞈ taw le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ lehˬ g'a hkanˍ, g'a te taˉ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le ngaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ nyi ve lehˬ, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw haiˬ ma chaw loˍ kiˇ chaw chaꞈ chiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ k'o yaꞈ piˇ le. Ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taꞈ laˇ chehˇ k'o yaꞈ piˇ dawˇ leh, ngaˬ a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui lehˬ, awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ le. Awˬ hiˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ peuˬ le. Miˬ kaꞈ hiˆ maˍ laˇ peuˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ maˍ laˇ peuˬ mehˍ le. Miˬguiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇ teˇ mvuhˇ kaꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ ve biˇ la peuˬ mehˍ le. Hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ heˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heˆ daꞈ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la peuˬ mehˍ le. Chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ mehˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ neˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ-oˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ca cawˬ le. Nawˬ ve teˇ ca kaꞈ yawˇ yawˬ maˇ maˇ ve, yawˬ maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ maˇ hk'a shuˍ shuˍ ceˇ le. Hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ meh tawˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ nawꞈ leh, tawˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ htawˇ nyi ve awˬ tehˬ tehˬ hk'e yoˬ ceˇ le. Ponˬ taˆ ve yehˬ nyiˇ htaiˍ htaˇ lo ponˬ taˆ-e ve te maˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ ve hpaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ tuˬ leh, Saˍdaˍyeˍlaˆ geh la leh iˉ kaˆ tuˬ leh, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hiˉ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha Awˬ ha hpu oˇ hk'e te hpeꞈ maˍ piˇ chehˇ ve lawˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ ceˇ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ g'uiˇ kaꞈ baˆ te maw laˇ ve yoˬ ceˇ le. Yaˇ-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo biˇ la peuˬ lawˬ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le teˇ mehˆ le le Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ tawˇ hpawˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ heˆ-oˬ le. Yaꞈ piˇ ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw maˇ g'aw sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ maˇ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh a hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ peꞈ laˇ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ peꞈ laˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˍ laˇ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ teˇ pawˆ htawˇ, ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ cawˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve Awˬ ha hpu maˇ hpeuꞈ maˇ laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ yaw maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa-oˬ, yaꞈ piˇ ngaˬ yaˇ miˇ Liꞈ hpu g'a g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuhˉ kiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ miˇ yuˬ tawˆ maˇ piˇ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ g'a yaw g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a na paˍ g'a na ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yawˇ hui g'a na ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ yaꞈ piˇ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaꞈ naˆ-e ve 4 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaꞈ naˆ-e ve 4 maˬ, kaꞈ naˆ ehˉ 16 leh 17 yoˬ le. ka naˉ ehˉ 16 leh 17 yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. 17, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ hpui lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh mui cawˬ keˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ paˇ neˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la k'o, aˬ hk'e le yaꞈ la ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ mawˇ hpui lo chehˇ taˍ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ le. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ kaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ iꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ bawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. G'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ liˇ lehˬ, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hk'aw kaꞈ bawˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mehˆ teˇ meh awˬ hk'aw lo tiˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw suh taˍ ve oˇ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'a hk'awꞈ suh ve kaꞈ le, oˇ htaˇ teˇ co lo suh ve kaꞈ, nehˬ maˉ awˬ puˍ awˬ pi co-e lo suh ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, chaw hk'a suh ve hk'aˬ nyiˇ co-e suh ve kaꞈ, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a peu-eˬ tuꞈ hpaw peꞈ ngaˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, tuꞈ hpaw hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ hk'aw suh ve k'o, iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. A miˍ buˬ hpaw hk'aw suh ve k'o, a miˍ buˬ hpaw hk'aw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ htaˇ gaˬ k'o, chaw suh awˉ lawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ ve peuˬ htaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha pa tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh teˇ pawˆ tiˉ le, chaw suh k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve geh teˇ geh le, mui cawˬ kuiˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Nawˬ chiˇ taˆ e laˇ leh mui cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'aw jawˇ hk'oˆ lo mi leh ngaˬ hui htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ mui cawˬ kuiˬ lo, oˇ chaw suh taˍ ve, suh taˍ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ mui cawˬ kuiˬ awˬ lo g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ le, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve teˇ nyi k'o le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ teˇ geh zuhꞈ chehˇ kaꞈ le, teˇ hkeh nawˉ la awˬ miˇ ma maˇ moˍ ceˇ le. Awˬ miˇ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, awˬ miˇ ma maˇ moˍ ceˇ le. Awˬ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, awˬ hpawˇ maˇ moˍ ceˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yuˬ laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ k'oꞈ e ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca maˇ mawˬ ceˇ le. Chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw heh mawˬ chehˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ leh teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ le haˉ piˍ mawˬ kiˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hpawˇ mawˇ maˇ mawˬ, ngaˬ yaˇ miˇ maˇ mawˬ, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ mawˬ, ngaˬ miˇ ma maˇ mawˬ, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi maˇ mawˬ k'oˆ leh, diˇ ehˍ shaˇ ehˍ ca daꞈ ve zuhˆ ehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ chiˇ k'oꞈ e leh, shiˍ k'oꞈ e leh le, yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ lehˬ le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14 leh ka naˆ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ce le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ ce le nyi. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ ce. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto taˉ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ ce. Shehˆ, ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ e, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ce. Maˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la leh, yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ gu taˍ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haꞈ chehˇ ce k'oˆ ma le. Taˇ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ ce le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ haꞈ chehˇ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ g'a yehˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ haꞈ chehˇ ce. Faˆ ehˉ ngaˆ ehˉ htaꞈ nyi ceh le, yawˇ hui heh maˇ kawˇ. Caˬ ciˇ yehˬ maˇ te kaꞈ, yawˇ teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha yawˇ caꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca leh, yawˇ caꞈ piˇ taw piˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ha lehˬ leh nyi hk'aˆ suh chehˇ loˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, yawˇ k'oꞈ e leh, yawˇ chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu taˉ peꞈ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve Awˬ pa ve yehˬ lehˬ, kehˬ jaˇ ve yoˬ ce k'oˆ ma le. Chehˇ maˇ peuˬ ce. Ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ, hk'aˬ nyiˇ miˬ g'aˇ, hk'aˬ nyiˇ laˇ g'aˇ k'ai kaꞈ chehˇ maˇ peuˬ ce. Yawˇ ve Awˬ pa ve yehˬ lehˬ, iˍ jaˇ ve yoˬ ce le. Chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ gu taˉ leh teˇ nyi k'o, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, behˬ heh maˇ hk'aˬ hk'e taw miˆ kaꞈ miˆ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e taw kuˬ kaꞈ kuˬ loˬ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ kuˬ kaꞈ kuˬ loˬ le. Yawˇ hui k'ai maˇ gaˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, k'ai maˇ gaˬ le. Mawꞈ k'aw hk'oˆ ceh tiˉ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ ve k'oˆ leh cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kawˆ chehˇ ve chaw lawˬ le. Awˬ ha hpu lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha kawˆ chehˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha kawˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ kawˆ le. Awˬ ha hpu lehˬ, nehˬ maˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la k'o, nehˬ maˇ htaꞈ nehˬ maˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ te g'a tcuh laˇ ve lawˬ le. Nehˬ maˇ maˇ dawˇ maˇ hk'aw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh te tcuh laˇ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ lawˬ le. Awˬ ha hpu chehˇ a laˇ k'o le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ biˆ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Yawˇ tawˇ yaw laˇ chehˇ lawˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, Awˬ pa ve yehˬ lo k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ ca maˇ g'a lawˬ le. Awˬ pa ve yehˬ, Awˬ pa ve yehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ ve yehˬ htaꞈ ngaˬ hui ca maˇ g'a lawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14 leh ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14 leh ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ce. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ gaˬ. Awˬ pa geh k'ai maˇ gaˬ ce le. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai maˇ gaˬ ce le. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Co ha teꞈ ve yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai maˇ g'a lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, awˬ kaꞈ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai k'oˆ ve lehˬ, taˇ dawˇ nyi loˬ le, k'ai maˇ gaˬ lawˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai maˇ gaˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha yaꞈ k'aw hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, venˇbaˆ taˇ te chehˇ loˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ la pa neˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ pa neˇ la ve yoˬ le. A lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la pa neˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ loˬ le, taˇ te loˬ le, maˇ daꞈ lawˬ le. Chi kaꞈ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve lawˬ le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ baˬ loˬ le, taˇ dawˇ nyi loˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ law mehˍ le. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ beuˬ laˇ leh nawˬ hui awˬ to htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ law mehˍ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi kaꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ cawˬ piˇ le. Nyi ma iꞈ nyi ma maw ve shu htaꞈ beˬ gaˇ hk'aiˉ gaˇ ve kaꞈ nyi ma taˇ cawˬ piˇ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, shu htaꞈ nyi bawˬ ve nyi bawˬ mehˉ naˆ k'oˆ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ a loˍ maˇ cawˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ taˉ ve, yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e cuˉ g'uiˬ hpeꞈ peuˬ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ shu hpehꞈ leh hk'e taw taw jawˬ ve htawˇ shu htaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ le. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh htaˇ hk'aˬ hk'e te le le. Chaw chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ yaꞈ te yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve, caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve geh lawˬ hkawˉ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, a shu yawˇ a loˍ te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ loˬ le. Maˇ daꞈ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh, yaꞈ la leh kuˬ aꞈ nawˬ hui naˍ paw kaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ peuˬ-a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ leh maˇ g'a k'ai ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ-a k'o lehˬ, dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ peh jaˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ le. Chi teˇ hkui le mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a htiꞈ g'a ca chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ hui k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ca hpeꞈ maˍ piˇ loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ca maˍ piˇ loˬ le. Yawˇ hui naˆ hoꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ca pawˇ piˇ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, hk'e le teꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ hpeꞈ saiˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ jaw leh, k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui na yaꞈ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve miˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ k'o leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.